chini oro West Tripura 1 number parliamentary constituency, oro chwng tini chini nomination bwlai submit khai thangwi tongo. Tabuk tei srapsa bisingono chini nomination bwlai chwng submit khainai. IPFT kaisa chini anchalik dol, recognized party. Tini chwng khakago chini IPFT party protek election ono chwng contest khaina nango. Boni bagwi chwng tini bwskango chwng onek salaikha. Chini BJP party bai chwng salaikha, kintu chwng compromise to wngmaya. Chwng borokno koikha, chwngno kaisa seat ma rinai, jut ni dormo hisabe gwi, kintu borok soiliya. Borok obo bo saka chwngno, chwng friendly fight khlainai, abono borok gosai nakha, hwnkhe chwngbo gosaikha, yes, chwng friendly fight khlainai. Oboni bangwino chwng tini chini Poschim Tripura o chwng nomination submit khaina nai tongo. Chini tamoni bagwi bwskango ei je Lok Sabha nirbachono luku IPFT no lukurok tamni bagwi vote rwnai? Chwng sai mano, chini Tripura hastego chwng kwbangma dol, kwbangma dabi khlai laikha, kintu chini Tiprasani chini imang, chini uansukma kunu puron wngya. Aboni bagwi chwng 2009 ni hoite chwng lagator chwng movement khai tongo. Tak Tripura rajyoni 80% ni upor chini siklarok, intellectual group, kormochari, chini IPFT no support khaigo. Chini naharmung kaisano chwng ADC area no, schedule area no chwng Tipraland swnamnani chwng chesta khai tongo, thangwi tongo. Aboni bagwi chwng tini parliament o bahaino chini anchalik dol wngwi, IPFT wngwi chini kok sainai, chwng parliament o chwng chini voice raise khainai, chini Tiprasani bagwi, chini thinangni bagwi, chini mwthangjakna bagwi. Kaisani chini lama tongsigo, chwng ADC area chwngno kwtal haste khlaima rinai, Tipraland swnaima rinai, abono chwng sanai. Boni bagwino chwng tini o message nagwi chwng tini jaga jaga thangwi tongo. Ekmatro chwng tini nuknai o Tripura rajyoni history chwng chok sai mano, waisa phano chini Bharat sadin wngmani pore o 70 bosor thang chwng Bharat sadin wngmani. Bharat sadin wngmani pore o tak phano waisa phano chini anchalik dol chwng Tripura ni wngwi chini MP swnam maya kho. Chwng kwbangma chini Congress ni MP thangkha, CPM ni MP thangkha, kwbangma bosor aro thangwi songsod o thangwi kaisa phano kok saya. Chwng Congress amal bo nukha, Congress amal bo haino kwbangma MP thangwi aro thangwi borok bus wngwi thangkha Delhi o, kintu kaisa phano borok Tripura ni problem twi borok kok saya, tini Tripura somosya ni twi kok saya. Congress bo prai 30 bosor bo chakha, MP wngkha, aro kebo kok sanai kwrwi. CPM bahaino 30 bosor, 30 bosor hai borok bahaino MP chakha, tini Tripura ni kok no kunu borok saya, chini kongthai barani Tiprasa ni kok no borok chini problem twi borok aro raise khlaiya. Boni bagwi chwng kha kha, tabuk omo sujok chini somoi tongo. O nini taklai chwng parliament o chini anchalik dol IPFT no pass khlaigwi chini kongthai barani kok no sang sainai, chini Tipraland ni kok no sang sainai, parliament o chwng voice raise khainai, obo chini uansukmung. Aboni bagwi chwng sai mano chini jatiyo party, toma Congress, toma CPM, toma BJP, borok dori se pai thang phano, Delhi o thang phano borok parliament o borok kok samaya, borok party ni kok khnaima tongo. Chwng nukha Congress bahaino 30 bosor, 35 bosor aro songsod o borok MP chakha Congress wngwi, tini Congress bo kaisa kok samaya, borok sarakya, borok party ni high command kok khnaima tongo. CPM bahaino borok kwbangma 30-40 bosor borok aro songsod o MP chakha, borok bahaino tini Tiprasani kok sarakya. Aboni bagwi chwng tini uansukha, ekmatro IPFT party, tini recognized party, IPFT party, chwng jodi si elected wngwi thang hangklai, kwplai wng thang hangklai, chini Tipraland ni kok sanai, tei chini Tripura ni kwbangma somosya ni kok bo sanai, abo chwng kaham khe sai mano. Boni bagwino chwng koinai, chwng jottono chini Congress no vote riyagwi, ni CPM no vote riyagwi, kebo party no vote riyagwi, ekmatro IPFT party, anchalik dol, chini recognized party, nono vote rinani wngthung, obo chwng koinai. Tamo chwng sai mano, kwdwkma chwng nukha, kebo kok sarakya, CPM bo sarakya, Congress bo sarakya, borok parliament thang borok kok sarakya. Kintu chwngno swmai tangwi sago, chwng public no sai khna rogo, chwngno je khe phano chini Tipraland ni somosya chwng kok sanai, chini Tipraland ni kok sanai, chwng anchalik dol, chwng kebono kiribo tongya, kebo lachibo tongya, chwngno kebo control khai maya, chwng all in all, chwng je samani, Chwng je khlai mano, chwng no wng mano. Chwng kebo party no chwng kiri tongya. Chini IPFT party, chwng omono salaijak. Chini jono kebo mana khainai kwrwi, chini uporo jono kebo command khainai kwrwi. Boni bagwi chwng omono jora, chwng taklai chini kwnwi candidate, MP candidate pass wng thangkha khe, oboise borok kok sanai, chini Tiprasani kok sanai, tei sara Tiprani chini problem twi borok aro parliament kok tisanai, chwng sujuk manai. Amoni ang uansuk jotono chini takhuk bukhurokno jotono ang koinai, norok uansugwi babigwi vote ridi, bo vote rwkha khe chini Tiprasani kok sajaknai, Tiprasani lab wngnai, obono uansugwi norok jotono vote rina wngthung. Ani koimung obono wngnai, chini sara Tiprani borokno ang mono koinai, phai tamo nailaigrana, chwng waisa phano Bharat sadin wngmani pore o chini anchalik dol, nini anchalik dolo chwng chini parliament pathok maya kho, abo chini durbhagyo, aboni bagwi chwng taklai chwng phai jotono uansugwi babigwi chwng vote lainai, chini anchalik dolno vote kwplai khlailainai, hambai.